School mburia buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera buburunde bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo gusi asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Munchumulika wano ishara Grace Tocha wano botukenga kiengo kwaligania SMS ya mangana mayase nchira yeli bwanya roku manyigati yalia tabereto ko kwaligania ya kurwase mambia yale ngentambe kachinse chika wano chibano margoba litukaligali ya Jumamosi buno botambe ekombo Jumamosi tacho sangana kukwana mange nyirabo no nigirabe entunde numuru libo mwelio sense meyega ane mono soko waninu munchumuligira ya sumurubiri yobwe kumbu litukaliga wano ya Jumamosi tariki 22 mutinyo gatana limo omwaka bw'ekiri bubere na 22 na mange ngabereka okolekana abyasari bongo cyo kumanya senchira yo boikirano chinse chigabano cyabano margoba kubwatakana ni amatse ya mabuno bunege ndetse kwicana ekerokelia mu muroje abeteka wito mukungo yoika agoika ko muhitana gukwa ekerenero bone mugete tambukiro yoko nyara ku rusyo bugima abone chinse mo chirichia manga ibunge ya tutuma saba ngajungati yartura chikumurikiro mu ncho murigeria ase margoba yabano ko bato baseko yabuna Anto batawagane baito baikire asense studio atojo kwana mange toligero yoborahi na boy honto murekera mangana siasa na baigane secretary ya boda boda ibona sa miaka ya magana matuka maiga ya rokande gotoro butuka no bonge kolende cyo gutwara barai korwa ase county ya Kisii autura murekera wono krochinse igoro yobora wa boda boda siasa che county na ne monogoika asensemelia ya bodaboda ontumulekere chia bisi chia county echibono chia municipality ndo chimulekero mu chimuli chia bachigose kwa samatoka maiga ntomanyekira bona lya gendrete mono asensemelia ya bodaboda ime ye county ya Kisii asumurubili yoiga abo ekombo gia Jumamosi asa yomana na mange na bokonda gotobwate go tensemelia ya mtandao ensemelia Facebook na bogotena buna Ndizi TV News Digital na bagensemelia YouTube na bogotena buna Ndizi TV News to base kweba gotobwate go terase website yetu na butambe www.ndizitv.net onyale konyora yo munenda mangoli tokobwatera nere connectivity chamuli cyo kwikira senchira yo bwikirano igakoro kwa petino nira mokero to yekamanyere kurwa sensemende studio retira na nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Gotoko chake mese mangana mayumo nchumulire kubwatakana ni amateyemo kurwa ase ensemelia ya manga ijibano gotoka sebonge tutuma saba imeye county ya Kisii semeye county ya Nyamira awono aso musacho yomo ai mugeteke tambukiro kumuita mukaje weka gukwa musacho inene ge mugeteke tambukiro aso konyara ku rusyo bogima maiga yo kumuita omurugyo ye kolengana ni amatenya gosere ni kubayichane ge kolekyo abanyakenyero ni kubategereto no muichano kubwatakana ne kolekyo sabono baganda tokoro bulime robilio aso cyako bayini baberabu omugaka amono mungina amakweliya yo akora kanda senchira yobo tutukana na botera amanyekana sobo ikirano ningikerete omugaka yo konyara kumuito munginoye na omoliyo ye nere konyara ko rusyo bogima asensemelia ya mangabona tokumanyi wa senchira yoime omuruyo kurukwambota nige aita mukaye nere bweyita
bona nabo yani ngotebinga niko nyigwetenga mubirone turi olimbwate kawaida. Ekenekerero kia mayanda guchasa bamenyi bekinyero kia Getai Saba yugutukemeye wadi ya manga asomo sacho yomo asilita Dennis Kebaso akagere ko muito mongino yanere gwesunge ngo lyago ikagokwa on bwato moichano monene omwana ono ko Dennis Omboto Kebaso abakorete bishanga litukulia igoro tare 22 asoko ito mongino ye aito mongino ye karamukora kuruororo nera kama gwesungia koreke kyo mwana oyo ominta korete mwana gari kasi ni ane iga korete kone ya tutatisete ga tukumetinga inkieke kera ntwana koreke twale koigwa korwara ko bagutangaza bono giikire seitaiga onde taiyure ngai ga somochie ora twerese nga ningi kiabete ase gatia bababere igo yabete getanda gwirie kiagera omochi gukirete abantu naba babere barenga ororo ekero bago enyombe kirete iga kero omonto agochokaga ng'enyomba mbuyere kiagere biburi bibungire kurusiko bono story teiyo turatebe nene ng'a abana baigo barumanete bakamanya koreke gusangana Bernardo Ntiri oyule tatu mwabo nigakwereranga terintundantangani abaiga babere bakogosererania abana barabere bakona kososana gocha mongino nganya na ndoirana bono timanye tinga yeke ngaikire charuete akarua agacha agakuru mongino ye nera kama gwenda gesungia batikira abana basinini ebingwerera bonto matinga kibi mwane byo kokina okonoko bolia kurwa sabanya kenyero bensemeywe abana bareke gorieke kenge mune kyoyo na abandi bamwetaneti kamuranche kobwatelingana remereria tebya abantu togokiria egento kebera senkore yawe kegero mwana oyo kora birangaria bwate tare gotebi mondo Nande ngoteba abana babono onyo mwibori okugukwanira egento karamotegerera nonye noko gechigukwa gechigu gakianja guchibona no genda no nyande oramutigo mukungu inyumba gabo na gukwira no konyoro bururu bwakoriki bwaeri lakini gokora egento bune kekemaene guita omwana obande naye kwita mwamanya gutiga bona abana bali baino mwanjete Otore kuimiza abana bande bagukina bono ba Losiriki family babe bagotegerera abantu bamwabo nakobwa munekere kero kenderi birali roro buno mwaka ligigoteba abantu baligigwa ase kenyoro bakamba mangana egera bwenera kuwatekana na mabera manene guchesenkeywe asugutiga maega abana bake gaki abana bagusimba suke mambiende baje gwekona sengenju muiburi onde bono tayutigara ekina kikerukiana abana bara batigarita bake abana batigarita bara bake kegoriege kabanda bana oyo mane form 1 yo form 2 ebinde ne bisini kabisa bigare PP1 to mugabano ito mo women rep o ngila Jerusa o musike kizairo amona abande mo ikaiga no mospiko ito mo konye family kera ko chugulikera matanga y'abantu babere na bere gasinko komenta na ywe nigo bona basaye baburiwe weatanana nebinyugo byo gotindia ebibono bigendere to gusegeta ebikore bibe bunebi bona ngona kugambande bana kumyoka nigo nduranga bana bankoira na balenze amaliyo gaya yo gotindia ya muna bono mwana oyo nemomura Dennis Omboto igale kunywa na ndo kana kubeke bintu binde munwa igo lakini rende bono bintu ine byagarete kero kinipika monjuro mutwe agakore kise keke komo eke bigori ebyebike kimuranje takuburukani kuna kulie bintu binde amaliyo gaya yo gotindia aliya kusaliyo bonga yagera kwa umuntu wacha okore kisa kirigete bwenereti Ugiko ripoteria getaseni kia onambe ya mo Kendizi TV kurose kenyoro kia Getai Saba ke hutoke meye wodi ya manga imeye kaunti ya Nyamira ilitere nkuru kwa Dipon Asanya Biamono mulikito dipo na sanya sorobochi rwa senchera jobo ikirano gotigana jibono mwancho muligereria unenchera mu yokanyara gwekeranie ekerenga kyo murebwe nsoro Samuel Ruto ga ase myaka 10 bosio kobwataka ndo bosimeki bwemete bilioni 15 ne gebyombe aho bigandrete wesokya elikane kumango ikirani barumuro buli bokonyara go simeki mete asiri tukulyalere kyombe kemajikanta buna touch for live egoba ikirana asense media insalia CD unenchera mu yokanyara go simeki mete unatokumanyigwa senchera jobo ime
Bunentereye moyo gosemia bantu igoro yogonchereria kwirire nigaba bwatani be kiumbe getari gya serikali gya Touch of Life baikirana ase kanisa ya Adventista ya Nsaria eliyoko basomia chinjira cyogokora omuchando yo anene omorakera. Global warming is one of the dangerous issue that we are facing in our nation, our continent, and the whole globe at large due to our destructive human activities upon our environment. And as a result, we are experiencing so many effects, drought being one of it. And there are so many issues that we want to undertake to ensure that we have combated this menace. Environmental stewardship is one of the things that we do in our program, that is Touch of Life community-based organization based in Bonchari constituency, yenye inatufanya tuone kama duruisha ili janga la drought katika nchi yetu. Gukwana ni gobairera ekirenga kiabo gyokurinda ebito etanaine anene ogosimika emete eliogotoria ekegori kiabo sio. And environmental stewardship ensures that we have promoted environmental sustainability and community beauty through activities like tree planting kama yenye tumefanya leo, recycling initiatives, cleaning activities, and educational workshop. My brothers and sisters out there, contemplate about being respectful to our environment, which is axiomatically our heritage, and having determinations and commitment to sustain it for the future generation. That is great news to all of us. Nonya naboni goba enekia ogosire dini anene chingaki ense ya Kenya egendeta gwetera amakongu agesiasa naboigo asensemo ya uchumi asabanekia okobwaterana na Dr. David Kenish baimukia egetambukiro kyo kubasira. I want to tell you that among many things that promote community empowerment, religion is one of it. More especially at these particular tough times, at these end times, we are facing political crisis, we are facing economic crisis in our nation and the whole world. We want to ensure our people are spiritually nourished. Nigo boigo abegenwa baboli gwa Somalingana koeneke bunankwegere bale abana babo chimbwa chingia na komenya ase omolembe. This chinga kinyinge tunaitwa Bible abana kumwarure school Bible twanyora chinga kichingia twantema kwegera marikanya sai ikina kitora akorekero torensi nakaro twanyore opportunity ko risiko mutate bengo kware sawadi oyo koire Bible oyo koire gentekia tenga no montore kwa beso ko rero bwebe sena kya basirika bamito abalisia be kanise yoni go bagokera egetambukerekyo chinga kichibuku chenenwa ase basegetwa go chisoma na irane iringambi ya mono asa abantu baminto gocha gototarera gaiga gotorentere biewa bya marika machenu egara abantu baito arise bataramba areti baikere bono baikerire oyo otabwate bibiri bono nkonyorare na komenta nayo asogosoka isiko korenta obumanyi obumwanyorire kurwa isiko. Finally nabonare ko bahakera ngambi ya mono asengencho yo kwerwa na gutaka kumanyanga abantu baminumbara bare nchara yeringana rangu bare konyora ekewa ekikie bibiria kerabiria abantu baminto boli otabwate neratware mbaba bakogokera ogwikirana kwa bageni ase kanise yo na koerera korenta oborabu ase amagimabo etanko Beatrice Nyabaro twakire biyase kanisa asogo twarikania seritu koria rero nento twatebire ngambi ya mono twabareteire chi Bible at least mosome monyare kwigwa mangana Nyasaye nando kuna kugokinyia njiri ase ikerete bonire. We thank the church fraternity. We are so grateful to share with you the word of God. So tumewaletea mwanga katika maisha yenu. Hii Biblia tafadhali msiende kuiweka kwa meza ama kuificha. Iwe mwangaza, muisome, iwabadilishe, itubadilishe sote tukiendelea kumngojea Yesu
anayekaribia hivi karibuni. So kama okogenda mogende buya nyasabarae na ndinga kinde kero turaumirane ugwanja gwa tata gokoreke ikiaro kuna kugosaba gwitu asirita ria Yesu. Kerubo Frida, Ndizi TV. Mbibono muri kito Frida Kerubo hasorobo chirwa senchere jo bekerano gotigana yo moncho muri gerebono ni gobali me bagendrete ko irobele bekerano sobo chole bone buli boso wa director obo chole bura kalkan stariki meronge bene sane so mutinye go gatano limo abali mboy goni go bagendrete ko boli go kone kibunango chora wara wa director wara ikrani ko kani kwa boli ko nyara go kinia ekemelige chan kolengano yo kuligie kero kyo director ko rwa factory ya tombe boazo chanda usoro ni go bana nyare ko rabali mi ali aligeti ko ikrania na ko boli abali mi kumubwatia anego ikrania na go kinia Ekemeli Gechae. Bono tubato bachori boli mutu aiga tarehe 28 omutinyo yiga iraberi tukuri chuma omwaka oyo bwa obuteneri bw'oburemi bw'echae. Nje buno yomo bwa barwaneri bekero geke onda ete goteba nga nimbwate report card nke igonda erese azengenjo kerana soete mwaka 2017 into twachagete reforms shigendereta seketidie. Kubwa mono echaye to yarekora chitundu bali mono amatuka mange bali mbaberora amatuka abera 3 bachandika mono lakini ekere bangete imani baganchora nabona rosti mangana yakabwenera abali mbaito bajagure tundu bali bwango iga no emba kabone go muchando iyo no egokoreka no goleka sinse muchike chinke igo ikero kengo kuboli korwa se factory to ya tombe T factory korwa se son 2 na onda deko kusaba bali mibane ba son 2 emba manyete twakora na barawegasi na ende ibona ariko basaba se kitarikeji ko muranje banjole ekogera twarigere iri obulimi obuna bakogenda ngo butakire omuntu ko bwikange na ende urumulimi kamiri okorigereria mangano obulimi egera bakonye abamente kibesa egere kibakonye kisomya bani school igo twakorire amangano obulimi bwitu buya Murankagerete ko chakira abo kero go chaka mangani chaya chakire ko rwetu ndwali buya ko ende factory ya sego buya na ende 20 mwaka 2018 twagajite factory ya Somboko ere branch ya Tombe ekagereka gusuya amangana aringe yechae echae gachaka ko Sombu buya igo bona barali baito amona bali baito nale ko basabanga ko muranche ekemerie kenakio ketigarete kurukwa green gold yani gento keriga gotoa ebesa buya tokurusia mugondo yatwa igorosiri chaye nubuya na ende mochore burayi bweno buya senkoro yawe yagusukiri ochoro murayi obuya ekogera na amanyete na ende no manyete na ikyoga nitikurwa so murayi wekere kwa mochorire twakorire amangana maya ase KTDA bona bono emete ntwagorete migondo gasimiku na kero kenda abande onye batwarire ebirangeri byawa mone migondo yaito yabalimi igo babwenete bairane baboria abalimi baito bamanya gukora amaonjuriria igo bono nje nare gusaba kumuranja bali mibane bazone 2 muto mayete bali torororo tukubuli igo nare ko mubeke report card ya nubu ya murigereri na inkikenderete egere muchore mugayo ino na ende ora bakorire gas inje boas no murai na bire tested na korire gas ingia asemure bane biparwa bya ariko gas factory chito igo na ende biparwa buya ngakiane nkoena na kire tundu bali na gotigana jumoncho muri bono muwakiri dansa no mahari ni gobono ar kande komochi ane mono bali yabagosira o finance bill ibono yabage kubato kwa senture ya kabere ase bunge jibono irengete kochia kokinia amuswada ane mono asamangana ngete bango kolengana na dansa no mahari go kona kurose bunge ya West Mugrango me county ya Nyamira ni ganyara komochi kati ya bare kante ko boke finance bill na gote abuna abumbo libatabwati amaganio ya Kenya hasa te buna nigere byaba bongo nyarogo tugutara finance bill asogote yabuna abantu bali barware bokonyoro once mbachiko nyaromo chando monene anamona so commentwa kwebango Danson Omari Kaseito West Mugrango ebili njaye tete bunge ebili yeye ku finance bill abakusiba ito nere ekiro mwake etigwa enkire serikali ekonyora kibesa ekiro yare twasa abantu bakanga umugusi omugimuli mwenga akanga ekero yagendete bunge ababunge baitombare batatu bane basirete egesongo kyabasirete imbaigwa bakabeka yes mbabwateri tukorinde chumaine ochenchi kyara baigure esauti y'omugusi asere bari bagete no buno mujumbo West Mugrango Steve Mugaka
ekenyoroga n'abantu nogotenga guka bare bagogete na otenenire neryogi byo mu West Mugirango inche buno mu wakiri ko West Mugirango na no mu wakiri okenyingi ma na ende ngo support omo jumbo West Mugirango na ende ngo support bari batenenete aba jumbe 115 na batenenete no mu Kenya egento kerikere mari geise goeta obokongu borabere a cost of living amaguta rigo ryago chikogenda amaguta ogweyaka amaguta oko egari amaguta epigipigi amaguta okoruga keregento will go up igonde tabase gwanja gente kigete iswari tokobori neli chibesa President William Ruto asangeririe myaka 2 chi trillion chibesa abantu ba chiauriru abantu batanjiti amadeni twasabire koru China koru America koru kirasi amadeni asabire koru kibengi kirega abosongo na Nyamira nulimwenge ngima ngayikibese ikigoki oikabato tebiri tangani kibesa kiri basangirire myaka 2 asikiakia na chinga kiyo dansa no marini gobono abere ka gukwanira na gote abuna na chikonyara ko igera wale wete bako beko byara chinga kiyo korobe kana tari ko bakanya kende gyonse o mahari gukwana ni gate birubu na babunge kura sorongo rwagusi bali bata bete bagokana finance bila wento go cha saba Kenya na gosabuko abera aso konyara ko nyeko boke finance birenga na gote abuna etabonete go eti gwa kolangana nsemeni ganyara ko bali babunge ko ne kibuna ngutugutera barare amangana rengete finance bill igonchi buno mu wakiri litukoria chumaine ninchembe maandamano naende bali babu atu bonsi pi ninchemba wakilishe for free bonsi pi naende ngoteba iga serikali ya Ruto esike media naroche abantu ba media bagukururwa bagwakwa freedom ya media igere protected na constitution na serikali ende yonsi pia tete go otanga media from kotebe gento kegenderete igone manyetena na magoso itagete ikabe antu bari bonsi piba agete chikura naro chuyo gatundu ogotebana nyabere ga kinyabere tigaba chain open batene na chire editions chiaba gusi bakwane na pole yo tuebete ga kitwabere tare chumaine batebye bayirie gento keri the third reading ribagandiro yogosaba nore n'abantu bari bare ko kusol akero ba chenjetie ngo batebete na Nyasaye nyabere bakarukupol bakaba bantabaya abantu tigapa manyena kenyero muriro noroche bono muntu obegete yes taho chiboye bana baye mbaho chiskuru kera bago checherigo mukaye goso musachoye igago checherigo abande baire ruchi sanduki chie bitondo abande ne chi demonstration chigendret igo eyene message era very clear na umuchumbe tabu atingurwende yonze ku deciding kya wake kura igakwira no buri abantu bari bamuchorete na bakomotebi ngakya wake kura na gotigana yibono homo senator we county ya Nandi Samson Cherargei ni gobono arokone komosha watani bali okurwa somo buli okamere serikali Azimio anemono kurwa ase kyama kile kya ODM anemono soko nyarago sona no bokorere bwe serikali ukona ni gate birebu na Azimio na boigono muri okamere serikali wanto kuri bagali yorogo kya serikali ya Kenya Kwanza ediko nyarago ikira nimero beli yaye na magendro buna ya reta wa Kenya engakyo chikambeni mu mwaka wa 2022. Niliona hawa ndugu zangu wanaazimia wameongea leo. Nimeona Tinga pale ambaye tunamuombea kazi. Namwambia Tinga kidogo kuwa na heshima. Kuwa na heshima kidogo na asante. Sasa sisi tunalipa hii kodi ndio tukulipia kampeni ya African Union. Unakuja tena kutupigia kelele. Amesema polisi walitumia excessive force. Kama hawa waandamanaji ikiwa ni Generation Z, ikiwa ni waandamanaji wahalifu waliharibu mali, wangekutana na the force of the police. Kama wao waandamanaji wangefanya maandamano bila kuharibu mali yoyote, bila kuchokoza polisi, polisi hawangetumia vitoa machozi ama kutumia nguvu. So we want to ask our brothers in Azimio. We know you need the sponsors ya hii protest. Can you stop the hypocrisy?
na nyinyi wenyewe mkuje mbele, tukutane mundu kwa mundu, kwa sababu sisi wenye tuko kwa serikali, hii serikali tunatafuta, na lazima hii mwaka, nataka niambie Wakenya wote mahali paliko, hii ndio mwaka ya 3. Mkiona in the next 1.5 years sisi hapa ndio matunda ya William Ruto itaanza kuonekana. Jana nataka nishukuru wabunge walipitisha mswada wa fedha wa mwaka huu. Iko mapato mazuri katika taifa letu la Kenya. Ya kwanza, hawa wananchi katika constituencies 290 wataweza kupata stima kila constituency ya 50 million ya last month. Ya pili, sisi kama wakulima katika Kenya hii na katika Rift Valley na Nandi hapa tutapata 10 billion ya subsidized fertilizer. Sisi pia tumeshukuru kwa sababu ya budget ya rais tutapata 2.5 billion, itakuwa stabilization prices ya milk ambayo itakuwa 53. Mwanchumuri wono ikirabu nonko ya karumo Somalia mangana majia senchera yobe kiranu isato che wono botuko kwa ndomo tumako makenko irena inchukerana bono na bara ikurwa semeria ya bodaboda imeje kaunti ya Kisii imeje kumbukia siasa kwa na mangana lenge toburai amagendero na boigona siasa ochakera semeria bodaboda koika ase county tobere tokolegeria manga korekana sector ya bodaboda kubwatera na siasa chi county ngati tore chikumule kirumo mwanchumuri gereria ase biro bitere bitambe katubata bara ao Kurochinse ao aigase county ya Kisii kwa nabagirana baikire bonse ngorenda sekeka agetere tambe kurubonto yaro gosangama nakora tware nkwana kobolia kurusi na komenta konde wensi ane muna sector ya bodaboda mwanchomo na bodi na mange toro cha sama tukama igachi reflector chikurwegwa echibono cha rokande koba chingao katika timu chubo songo mwanchomo ligereria amangana abeta kotali berali tindi ase county ya Kisii yonsi ndonya mulekere asoime kaicha chete kikeganderete na niki kariko chiko ndra asama tukalebosi ya sector ya bodaboda mangana alinge tobo choli ningumurai ase county ya Kisii na ina liage ndreto mwanchumo ligereria ayonsi ligererie aso ime ase maragoba ya bana watu skankoranda secretary kitambe to ndro sangama naye okwa na sector ya bodaboda to skete ni chinkuru Vincent Onyancha.